Hamu na marhulahula boru, paranak dohot parboru. Adop ma hita. Dison ma hita natuatua ni huta. Sada ma sian paranak. Sian parboru sada. Nunga, iyo, hami do ate. Jadi marsitangitangian hita. Dos ma rohanta ate. Na parjolo sahali mauliate godang ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa. I ma di siala ditumpak asi dohot holong ni rohana. Hipas do hita antong saluhutna di na mamungka ulaonta sahat tu na mangujungi. Dapot do antong di hita di angka las ni roha jala tongtong hita di bagasan dame. Suang songon i ma di hamu suhut paranak. Gabe raja nami. Dohot parboru. Tangkas do taboto, tarlumobi di inanta boru Anturi ate, nang boru Butarbutar. Tangkas do taboto mula ni angka ulaonta on. Tung godang do perjuanganmu. Mantak do lojamu di allang pingkiranmuna, suang songon i nang di gogomuna. Alai hubereng di bagasan tingki on, mauliate ma di Tuhan. Tung denggan hian ulaonta i. Jala dapot do antong di angka songon pandohan ni natuatua. Aek siuruk-uruk inna silallan aek Toba. Dakdanak ndang adong na marungut-ungut. Luhutna na magodang, na matua, luhut do hita marlas ni roha. Ima tutu raja nami. Jala nuaeng di ari na uli, di ari na denggan on, di naung simpul ulaonta, i ma di naung manjalo manggarar adat na gok hamu, i ma suhut paranak tu parboru. Jala boi do mardalan denggan ulaonta i. Tongtong hata ni natuatua i ma dohonon nami. Eme sitambatua parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua. Horas ma hita luhutna di parorot. Ima tutu. Jala dison dipasahat hamu pinggan na hot di hundulanna. I ma na marisihon parbue siribur-ribur. Dohot dipasahat hamu do dison ringgit sitio suara. I ma dalan nami mangolophon. Di naung sah hamu di na manjalo adat dohot manggarar adat na gok. Tangkas do i disaksihon hami natuatua ni huta. Antong dalan nami ma tutu martangiang di hata ni parbue pir. Asa parbue siribur-ribur ma on tu ari angka na mangihut, pininta ni ulaonta, torop maribur ma tutu di hamu. Marpinompari ma hamu di anak, marpinompari ma hamu di boru, matangkang ma i jala juara. Ima tutu. Jala na marisihon ringgit sitio suara, na patiohon ma tutu tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Asa hata ni natuatua i ma dohonon nami. Tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Imbur-imbur magodang ma antong angka dakdanak na metmet di tonga-tonga ni hamuna paranak dohot parboru, sai horas ma na matua. Ima tutu raja. Asa sinur ma pahanpahananmuna, gabe ma na niula. Horas hamu antong molo tung pe mardalan-dalan, mangomo nang partiga-tiga. Ima tutu raja nami. Asa sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean. Leleng hita mangolu, horas ma jala gabean. Rap mandok tolu hali, olop-olop ma hita. Olop-olop, olop-olop, olop-olop. Horas ma di hita saluhutna. Partingkian on hupasahat ma tu hamuna hasuhuton.